Screen time mate, hih topic bang hanga tel, bang hanga hih pen thupi ina, bang hang ina theihhuai cih thu le nangin nong hopsot nop thute mate. A kician tak le i tel setset dina Zopau ina share tau le lungdam ei le. Zopau setset dina le. In hih talk mate, hih children and screen time, naupang le screen time i cih pen tun i bawl pan hi lo a mate. Nunga COVID-19 ma maw, pulnatna ma ina i kipat khiat ahi, khangthakte khansuahna le huaina dalna i cih maw, tua talk series pan ina a kizom hi cih pen a masa ina ong gen masa nuam ing. In tua taka ka gen ahi naupang le screen time mate. Tua i tungtawna mipi i dotna le dawnnate maw, mipi i dotna teng pen kaikhawm ding ina khatvei bawl kik ding i cih pen hih pulnatna hanga kizom thei lo. Ahi hang ina tuni pen hun lem lian cih ding hi, bang hang hiam cih le hih screen time pen ong tam tektek ina hih pen ei a dinga mate, ei a dinga a kisapna om tektek ahi man ina tua a thu mah tua a kizom hi cih khat pen thak ina ong gen nuam ing. In tua le naupang le screen time mate. Screen time bel Kawl mangte a i laksak hi na maw. Ei muisa pak i lak, adoption i lak pak hi na. Mailam ah zong screen time i cih ei pau ina a kim tak ina, a hoih tak ina ong letkhiatsak thei a om le zong, mipi pan zong gen un. In en zong ei pau ina nei ni mate screen time. In a masa ina bang kikum nuam hi hang hiam cih le screen time i cih pen bang hiam cih khat pen en masa ni mate. Screen time i cih pen TV zong hi thei, tablet zong hi thei, phone zong hi thei, screen a kici limlim mai a mate. Hun lak ngiatna maw, game kimawl maw, ai kei le YouTube en maw, cartoon en maw, ai kei le laibawl maw, na khep peuhpeuh mate. Tua screen time i cih pen tua hi ci ina a masa ina kitheisak nuam hang. In bang dia in dena hih screen time mate, screen time pen hun lem lian hi ci ina gen nuam hi hiam cih le tun 1.5 billion mate, leitung bup 1.5 billion naupangte pen la sangkah thei, sangkahna pana mate, sang zom thei lo ina, ina hih pulnatna hanga ina om. In tua laitak ina hih a tamzaw ina screen na mate, ina kiom, kivak thei lo, socialize kinei thei lo, ina kiom ciat. Tua ina tampi tak mate hih hun i lakna pen hih screen tunga hun i lakna pen khangsak. Tua i man ina hih pen a hun lap lian mate ei tung. In screen time i cih ciang ina leitunga pen a hoih le a hoih lo pen a kizawi tawn den mate, a paikhawm den ahi man ina, a tonkhawm den mate, ahi man ina bang hoih a, bang hoih lo hiam cih pen tawm khat kikum leng aw deng maw. Ina khat veivei ciang hoih lo ci bekbek don om thei lo maw. Ina a hoih bekbek, a hoih bekbek lah hi thei lo. Tua ciang a tel leng a hoih teng la siam leng, a hoih lo teng pen kidawm siam leng. Dena i cih hi tanga na khangthakte khansuahna le huaina dalna mate. Tua tawh tawmcik khat ong zom kik leng khansuahna i cih ciang ina hih banga screen time a tam mahmah laitak ina a hoih teng tawh khansuah leng mate i tate. Tua khit ciang ina dal ding, koi teng pan dal ding, a hoih lo teng pan en dal ding. Tua pen zang siam leng i tate a ding ina, i khangthakte a ding ina, hi tanga om nu le pa, u le nau, pi le pu mate, naupang a khansuah ulian khempeuh tunga ong zawn nuam ing ci a masa ina gen nuam ing. Tun tua le phattuamna gen masa ni. Phattuamna gen masa ni mate. A hoihte gen masa ni. Bang hoih hiam cih le kizopna, kizopna pen thupi maw, kizopna pen thupi, innkuan ahi zong, meltheih u le naute, lawmte tawh ahi zong kizopna. In ko bang ina ka u tate thum om, a nu le a pa pen Singapore a na sem. A pu om khawm lo ahi hanga nitak sim nisim a a ut hun hun vua kiho thei. In a khanna zong mu thei ci ni. A lawn theih lo hang a tate pen koi ciang khang ta mate. Nisim a kimu thei, kiho thei. Tua ina tampi tak, bang ci dei a, kizopna le itna khangsak. Tua ciang ina ka muh, hih dana mi i kimuh ngei loh mate, i kimuh ngei loh, i sanggamte zong US ahi zong gam tuamtuam ah kithehthang maw. In a pualam ah i kimuh ngei loh hanga hih screen tung pana kimu thei. Ina, na khawng kisem thei, na khawng kisem thei kawm, ta cianga ki-en thei, mate. Tua khat ina kizopna khangsak ina tua hoih sa mahmah. Tua khit ciang ina pilsinna, mate, pilsinna tun tampi tak online a, nidang a sum le sum tawh, mate, a kilei pilna te zong a free a kikhah zihziah e maw. Tua khit ciang ina naupangte a ding diak bangin maw. Khat bang om hiam cih leh Khan Academy, mate, Khan Academy apps om in maw. Tua pen download le hang tua naupang, ei tate maw ina subject a kim in om Khan Academy a maw. Cia kum 7 pana nuaisiahte a ding pen Khan Academy Kids ci ina i tattara maw, ta cia a tuam khat a maw. Cianga Khan Academy ci ina tua pen kum 7 pana a tungsiah. High school, high school level zong om. Tua ina tua taka hi a thei nai lo ten maw, thei nai lo ten tua taka download le hang maw, tua pilna kisin beh thei. Khan pen, Khan. Ei Zo min Khan. He, Khan. Khan. Ei, amah pen. Kei min bang pa. Amah pen Indian American hi maw. Tua Khan maw, Shah Rukh Khan. Aman Shah Rukh Khan dan maw. Khan Academy hi na. Amah pen taktak a hi a sanggamte khat a dinga lai mate, lai a hilh kawma video clip a kizaih kawmkawma mate, hoih kisa in tua teng pana hi tun World Bank te, Bill Gates in zong sponsorship a pia maw. In tua pen free a pia. In lesson i bang khat khawng zong exercise bawlna khawng zong maw. Om sitset in Google account ai kei leh Facebook tawh kilut thei. Khan Academy. Khan Academy in, ina mate, ina ta le nau i neih leh pawlkhat sangten bel online learning cin mate, online pana amau curriculum dana kizang zang maw. In ei pen tun kumpi sang a kah hi leh kumpi sangte kihong nai lo ai tate i pilsinna mate, i deih leh amau tua tawh zong kisinsak thei. In pilsinna pen sang bek hi lo, inn pana zong mate, screen time pana hi zong inn pana zong kisin thei cih mate, tua pen kitheisak leng uh ding maw. In ta ciang pilsinna a tuamtuam, a tuamtuam kila thei ai ciang a tua zong a hoih mahmah na khat ci ni. Sang a kihon mana pilna sin hi lo a online pan zong mate. Tua khat pen hoihna ci ni na. Tun khat leulem lo pat kidophuai ci ni mate, hoih lo sang kidophuai thu te ci ni. Ina kidophuai pen a khatna thau luatna mate, overweight pen om thei lua. Mah TV et cianga siavuannu BBC a khat, siavuannu khat bangin a ci ve, TV en ina na khong pen ne kawmkawm cih pen naupangten uk mahmah ci maw, ei zong uk ki uk e, ei zong ki uk e maw. Tua pana zong tua khat om ta khit cianga tu mate, movement om lo, exercise om lo, tua pana overweight. Tua khit ciangin a pau thei ding naupang mate, naupang pen pau hun ta amah developmental milestone om ina pau hun a hianga pau thei pak lo mate, tua naupang a nau zot, a kum tawm zaw deuhte a maw. Delay in speech development cina maw, tua bang khong hi thei. Tua khit ciang ihmut cim lohna, sleep deprived cina, ihmut cim nawn lo, an en luai cianga maw. Ko bang ka u tapa a neu pen pa bang YouTube en lo le zan pen ihmu thei lo e. Tua cianga tua dan khat pen ken zong ka muh khak maw. Tua khit ciangin a lunglut lohna a pualamte lunglut nawn lo. Ak pen bang dan, ak pen bang dan cih dan khong e, lunglut nawn lo e. A pualam a bang hi taktak hiam cih pen lunglut nawn lo maw. Tua dan khong zong om. Tua khit ciangin a bangci de a lunghak, a lungtom den e, amah den a screen time tam luai cianga transition pen, screen pen, yoshi movie te pen manlang lua. Tua cianga tel thei, tua cianga a kibawl ngiat zong tun hi teng a tung zel, hua lam a pai zel ci dan e, amah a kizaih hi mawk aih cianga tua teng tawh amau a lungham maw. Tun a deih le tun. Tun ka gilkial, tun a nong pia, a min na kei ngak in ci le zong ngah nawn lo, tun ahi le tun ci dan maw. Tua dan om. Tua khit ciangin a mi tawh kizopna zong a khan ding za khang lo maw. Khawng hopih ina, hopih leng zong dawng lo ci dan khawng e maw. Tua bang ahi le pen tua screen hang hi thei ding hi maw. Tua pen kidophuai. In tua khit cianga mit mate, mit thahat lo ci dan khawng. Tua ciang screen lo a om thei nawn lo. Phone pia kei leng heh kap. A suai ta, a suai ta. Suai ta. Benca siama nun tampi tang gen lai in cin maw. Taki ciang ina game addiction mate siama nun zong gen in cin online offline game addiction zong hi thei maw. Tua dan pen kidop huai le hi a tamzaw mate, a neu lamte i neu tuah thei mate, tuah thei i, ama i kidop huai thute. Tua khit ciangin ah, khat leuleu a, a kidop huai thu mahmah khat leuleu a, bang hiam cih leh cyberbullying cih na mate, online pan a, nang pen thau luate cih dan khawng mate, na melsia hoih kei teh cih dan khawng maw. In 2019, hi UNICEF report ah gam 30 study a bawlna, kum 13 le 24 kikal hi banga a gen, a et uh ciangin ah, nau mi thum ah khat pen cyberbullying mate, tua pen thuak uh hi ci. Maw, in tua a om lua. Ina, nu le pan zong hi naupang i neih leh mate, tua dan pen kilang khe lo e, kilang khe lo ina tua na thuak kha thei mate, thum lak a khat cih pen nak tam lua maw. Tua i cianga kidop huai thu maw. Tua khit ciangin ah, online sexual exploitation cih na, tamzaw in bel child pornography cih mate, a kilawm lo a naupangte manzaih in tua khit ciangin ah online tunga khahkhia cih khawngte ciang online pana tun kum 10 valte bang hi leh lawmthu khawnga zong lunglut pian ta ci ni. Tua dan khawnga pen bangci dei a, a lunglutna tungtawna min maw, tua pen na zang thei. Ina, hi pandemic sung mate, hi pulnatna sunga Philippines ah banga a zah thum khang hi ci ve hi online exploitation pen maw. Ina tua pen kidop huai mahmah. Om tektek, online a kiom tek. Ina na pen a pualam ah mate, a pualam ah activity khawng om nawn lo ai cianga. Tua ai ciangin a kidop huai. In hi thu den ciangin zong gen lai ni mate, hi cyberbullying le online sexual exploitation pen kikup huai mahmah thu ahih manin a, hun khat la kik nin la hi thu pen kikum ni mate, bulpat mahmah ding, bangci ding, bang symptom om hiam, bangci dan hiam mate. In a hiang tu le tu ina i sep theih nu le pate in mate, i kidop ding maw, hi dante om hi ci thei photphot leng maw. Tua khat in, den ciang zong a tawpna lamah mate, bangci dan ina ei lam pan sep theih om hiam ci khat mate. Tua kikum sa ni na. Tua khit ciang ina hi graph ina bangci a issue kids feel result from cyberbullying mate. Cyberbullying in bang khawng zong suaksak thei hiam ci leh suicidal thoughts mate, mah le mah nuntakna kithah nopna te ciang depression khawng, develop social anxiety mate, social anxiety khawng zong ama i cyberbullying tung pana mate, tua pana i tuah theih maw, haksatnate om thei ci khat pen a huam kim cing tang khat in maw. Gen nuam ina hoih om, a hoih lo om. In a hoih lote kidop huaite kidawm ina, lak huaite la le hang ei a ding ina, zang siam le hang ei a ding ina, hoih mahmah hi ci khat pen gen nuam ing e. Tun siama i biak sung ina ong gen pen hi screen time zatna hangin a hoihna tampi om mah banga a hoih lohnate om cih theih masak ding nambat khatna thupi pen. Tuate hihte pen thei baih leng pen kidal siam thei, ei kihuai siam thei ding hi hang. Tua pen nute i theih ding bek hi lo, pate bek i theih ding bek hi lo, naupang a nei kuamah ciat i theih huai thute hi cih siama nuna message ong pe nuam hi ci na ken na tel ing ei siama. A manna le. A manna. In tuni pen, tun thu ong kupih pen siama vive hi hang ina, i numeite bek tawh, ai kei le i hihte pen naupang pattahna tawh kisai hi min pen nute a ding bek cih dan hi het lo ina mate. Pate, mailam cianga nu hi ding, pa hi ding, kuamah ciat i theih huai thute hi cih ong phawksak sawn nuam lai ing. Tua khit ciang ina tu hi talk show a pian theihna ding ina hi a Pastor Talk pan ina tanute i cih hang bel tapate vive hi ina. Amah bel hanciamna hi ina, like and share na hihsak un la, page zong na like sak un. A theihna hi lo, i deihsak tuamtuam amah le zong na share sak hamtang un cih a thakin a khat veng phawksak nuam lai ing ei. Tun Doctor Nem, nang i theihna, nang i expertise mate, nang i sin thu tawh kisai le hi screen time thu tawh kisai, naupangte a ding i bangdan hanthotna, ai kei le zong bangdan nong hopsot nop thute om a hia? Siama. Hia, siama nun bel hi a huam in mate screen time a kici, screen time tawh kisai mate, ong gen khin maw. Ina hi screen time i cihna ah tuhun ciang ina, a tam penpen maw screen time i cih ciangin ah, screen a zat uh ciangin ah bang zang pen uh hiam cih leh, video game maw, video game hi digital game te tam kizat penpen hi. In ah, tua pawlkhat ten ci e maw, hi video game te pen a sia hi khin lo hi, a hoihna zong pawlkhat om hi. Tua leh koici te a hoih in ah, koici zat leng hoih in ah, koici bang ciangin ah hoih lo hiam cih khawng mate kithei nuam tek ding. Tua khit ciangin ah a hoih i cihte leh, koi dan a hoihna nei a, sia i cihte leh bangzah dong, bangzah tak sia in ah, bang teng hong piangsak thei hiam cih mate. In ah a zenzen in ah, i inn sungah i naupangte in ah hih digital video games te maw, a hoih lohna a pua kha mate, a hoih lohna a ngah kha i om a leh en koici bangin ah panpih in ah mate, honkhia ding cih mate, tua a dik ah, tua a bulpi in ah tua tuni kikum nuam ing. In ah tua leh video game a kimawlte maw, video game ma lakah nam nih kikhen thei hi. In ah video game a kimawl khempeuh bel a suai pahpah bel hi sam lo maw. In ah video game i cih, game ma i cih ciangin ah amah engagement le addiction cih nam nih om maw. In ah engagement i cih tak ciangin ah, nuamsa, nuamsa cih ciang maw. In ah gentehna bang, tun ei, a kha sat thei nai lo. I sat theih ma pen zong kimawl nuam lo. In ah tawmkhat i sat theih ciang a nuamsa taktak in ah a kha sat nuamsa. Tua ciangciang pen engagement kici maw. In ah a hiang in ah hi addiction i cih ciangin ah khat peuhpeuh sem lo a om thei lo, zang lo a om thei lo, mate en lo a, kimawl lo a om thei lo. Tua zah khop hi in ah, a hiang in ah, tua sang in ah a suk zaw siatna zong tampi om lai maw. In ah tua man in ah hi game kimawlna ah, player level pen engagement le addiction ci in ah nam nih om hi. In ah hi engagement le addiction sungah hi nuam a sa le a zongsang lakah mate, hi nuam a sa ciangciangte in ah game nam pawlkhat mate, game nam pawlkhat kimawl siam in hi leh phattuamna na om gige hi. Tuate tuni tawmkhat kihawm sawn mang maw. In ah, den ciangin ah tua a nuam a sa ciang hi lo in ah, a zongsangte bang ci, ci te maw. Tuate zong zom toto ni in ah. A masa pen in ah tua nuam a sa ciang maw, engagement level ciangte in ah, tua hi game hong kimawl tak uh ciangin ah, bang kimukhia hiam cih leh nung deuh mah in ah maw, hi Singapore ah hi, a letan level maw, middle school level naupang 1000 bang tungah hi dotna nei uh maw, dotna nei uh in ah, ni khat in ah screen, video game bangzah kimawl na hiam, tua khit ciangin ah na Manglai mat bangzah hiam, na tincha mat bangzah hiam, na science, na subject ah na mat bangzah hiam cih pen mi 1000 val bang tungah kaikhawm in ah maw, data kaikhawm in ah, tua tung panin ah a etkhiat uh ciangin ah bang mu hiam cih leh hi weekend ahi lo maw, Monday pan Friday, Nipi ni, Nipi khuavak pan Ninga ni kikal ah ni khat a nai 1 nai 2 bang game a kimawl naupangte pen a Manglai vuah a mat uh hoih ci sese hi. In ah tua ciangin ah tua hi leh a na game kimawlte uh pen koi dan lamsang hiam ci in ah a dot ve uh ciangin ah, hi social game mate, a game sungah lawm khawng nei in ah mate, tua khit ciangin ah hi kizopna maw, tua khit ciang role play, a game sungah ei bang, a nu, innkuan sung khat bang hi leh ei pen a nu hi in ah, i tate khawng om cih khawng ahi kei a leh ei pen game sungah hero khat hi in ah hi role play te ahi kei leh social game te a maw. Tuate a zang amau hi game a kimawl nopna lungsim tawh, hi a game sungah laimalte a theih ding uh hanciam e maw, hanciam in ah tua tungtawn ah hi a Manglai mat uh pen hong kilang maw, hong kilang taka hong khangto hi ci e maw. In a dang hi tincha, mathematics khawng, science khawng bel tua a pia kilamdang khol lo in ah, a hiang in ah hi Manglai lian pen hong siam taktak uh hi ci maw, a mat pen hong kilamdang in ah, tua khit ciangin ah, hi game pen engagement level ciangciang a kimawl naupang khat pen mun dang ah zong muibun deuh hi ci. Bang hang hiam cih leh amah hi engagement level en a kha i sat mah bang e maw, hi exercise khat peuhpeuh mun dang khat ah ei lungnop nading, ei pumpi a ding ahi zong, i lungsim a ding ahi zong, lungnop nading khat a neisa khat pen na dangdangte i sep ciang zong, bangci dia hoih taka kisem thei maw, muibun taka kisem thei ahi ciang a, i engagement level ciang bang a sem, a kimawl naupangte, tua leh engagement level i cih ciangciang pen, nuam a sak ciang mah, nuam a sak ciang bek a kimawl naupangte pen tua mun dang ah zong mate, midangte sangin ah social khawng zong hoih zaw thei mah. In ah tua cih khat om in ah, bang hang hiam cih leh amah i a lungsim le a pumpi sungah na hoih piang khin ahih ciangin tua tawh na dangte a sep ciangin ah muibun deuh cih khawng maw, tua khawng zong kimu in ah, tua khit ciangin ah game nam khat ahi, action game i cih khat om ahi ve maw. Action game i cih ciangin ah, gentehna ei pen hih game sungah zat kaung khat hi dingin ah, thau kap cih ahi zong, ahi kei a leh i nung pan a khat peuhpeuh in ah ong delh in ah ei pen ki-awn kei cih khawng maw. Ahi kei a leh i mai ah kuam khawng om in ah en tua pen kantan kul cih khawng e. Tua dan game a i kimawl ciangin ah hih attention lam ahi zongin ah lai sinna lam ah maw, lai a sim thei lo naupangte in ah amau i lai sim theihna, reading ability pen ong khang hi ci. In ah tua hih reading ability tawh kisai, lai sim haksatna tawh kisai pen ei Zomite bangin ah i theih kim ciat ding pen tua India ka, India movie khat pen, Sansip-te ka maw. Tua sungah tua dan naupang pen kitam lua e, a taktak a. Ei Kawlgam ah zong tam peuhmah. Ahi hang a en tua naupangte pen lai hai, lai kin lo kisa pongmawk in ah, a lu sip liang a kiu kiu khawng, cih khawng hi lel tak e maw. Ahi hang a, a taktak a amau pen hih damlohna khat maw, dyslexia a kici, reading difficulty khat a na nei na hi na. Bang hangin ah hih reading difficulty, dyslexia nei uh hiam cih leh, amah a mit i a muh pen a khuak in ah na sem ahi ve maw. Hih pen gentehna laimal B bang hi leh B hi cih pen a khuak in ah a tel ahi ve maw. In ah hih dyslexia a neite pen tua a muh uh pen, B a muh pen B mah hi cih, hih khuak tawh a kizopna a coordination pawlkhat maw. Tua pen a man taka khia zo taktak lo ci ni maw, tel zo taktak lo ahih ciangin, tua ahih ciangin tua movie sungah i muh dan mah a laimalte khawng lam kei cih dan e. B pen H a mu in ah, lai pen a man a at thei ngei lo, sim thei ngei lo cih khawng e maw. In ah tua dante om in ah, hih thukante, scientist-te i muhkhiatna ah hih action game-te mate hih guam kan cih khawng, tua khit ciangin i ling ong kikhuk in ah ei pen ki-awn cih khawng e. Tua dan game, action game-te a kimawl naupangte pen tua dan dyslexia a nei bang hi leh, tua dan dyslexia ahi zongin ah mate lai sinna, lai simna a haksatna a nei khat peuhpeuh in ah tua dan game-te kimawl le uh noptuam hi ci. Hi na tua amau i a santatna sungah mate, amau i a sinna sungah bang naupang tua dan dyslexia a nei naupangte pen nai 12 sung maw. Nai 12 sung hih action game-te kimawlsak. In ah ni khat a nai 1 le minute 20 cih ta khawng ahi zongin ah, hih action game kimawlsak in ah tua action game a kimawl ma le action game a kimawl zawh amau i lai sim theihna mate, tua khawng pen ong khangto hi ci uh maw. In ah tua dan hoihna khawng. Sorry, nai 12 na cih ciangin hih straight nai 12, straight nai 12 hi lo na, ni khat a, treatment a piak sung maw. Treatment a piak sung ni khat a nai 1 le minute 20 khawng hi ziau. In ah tua pen nisim zong hi thei, ahi kei leh ni khat hal khawng zong hi thei maw. In ahi hangin ah ni khat a bel a vek a tam, tua nai tampi hi lo maw, tawmta tawmta hi na. Tua pen nai 12 sung a kimawl khit ciangin ah, tua a kimawl ma sangin ah lai sinna khawng mate ong khangto cih. Tua pen hih game, action game pawlkhat i kizat theihna maw. In ah tua khit ciangin ah naupang pawlkhat pen hih attention deficit cih mate, attention pia zo ngiat lo. In ah naupang khat pen phe lua, bangmah zong kihilh thei lo, na khawng zong mangngilh pahpah cin ah, lukiuh a thuakphuak naupang khawng zong om e maw. In ah tuate pen amau i, pawlkhat khatte bel a thumang lo zong hi khin lo thei maw. In ah amau i attention lam tawh kisai kisapna khat a nei zong, khat peuhpeuh a nei zong hi thei maw. In ah tuate zong hih action game-te tua dan mah in ah control way tawh maw, hih control takin ah kimawlsak le hang amau i attention piak zawhna mate, khat peuhpeuh lunglut taka sin zawhna, ciapteh zawhnate zong ong khang semsem hi ci. Tua hi ciangin hih Tua i gen ciangciang bang khup ding hi lehang, naupangte pen bang hun ciangin ah game kimawlna pan hamphatna ngah uh hiam cih leh, addiction level hi lo, zongsatna level hi lo in ah, gualnopna level ciangah hong om uh ciang, tua khit ciangin ah amau i bang game te kimawl cih mate, a game i a nam tungah mate, game types tungah, tua tawh kizui in ah, tua khit ciangin ah en hoih taka koi bangin ah control in ah kimawlsak cih tungtawn in ah, noptuamnate tua dan kingah thei hi cih mate. Tua pen kum bangzah pan? Tua pen hih teenager ciangciang mate. Kei etkak khakna ciangciang a bel kum 10 val ciangciang maw. Kum 12, kum 13, tua ciangciang naupangte maw, naupang. Tua le a neu pen, ci ni, a kum a tawm penpen kum bangzah? A kum a tawm penpen bang kum 5, kum 6 khawng hi mai lo dia maw. Ina hih kum tawm laite bel hih game pen nak zatsak lo zaw ina hih a pualam a activity a mate, bawlung khawng tawh kimawl zaw leh mate, tua amau i a khuak a khan penpen laitak uh ahih ciangin maw, hih kum 5 nuaisiah cihte khawng bel, tuate bel hih game sung pana hamphatna i lak sangin ah a pualam pan hamphatna la zaw lehang mate cih khat zong, tua zong thupi sa ing. Ina tua hi leh, hih i naupangte pen engagement level maw, gualnopna level hi lo ina a game kimawl zia uh pen addiction level ah tungta hi cih pen en koi ci theih ding. Amah pen game a suai kei ta hi cih pen en koi ci theih theih ding mate, tua zong lunglut huai mahmah ina. Ina hih research khawng thukanna khawng a kibawlte ka et tak ciangin ah i naupang ahih kei leh ei kudai mahmah maw, a ei mahmah pen, hih game pen gualnopna ciang hi lo ina a suai mahmah level tungta i hiam cih pen dot theih nading mate, i kisit theih nading pawlkhat om. Ina a masa penpen ah bang ci hiam cih leh, hih bang ci ding ia, conflict mate. Hih a game pen zat nopsa luai cianga khawl thei nawn lo ina a innkuan sunga kitot kiselna ang tam semsem. Tua hi cianga nute pate na kingaihsut theih maw. Ina hih game tawh kisai ka innsung uah bangzah kitot kiselna om khin ka tate kikala. Boy, nang tua ciang ai maw, nang na phone zat theih ding, na game kimawl theih ding, tua ciang tawh kingah nawn lo ina kitot kisel om den maw, cih tawh maw. Ina tua khit ciang ina naupangte ina zuau khem hong kipan. Ahih kei leh zuau khem hat taktak cih khang e maw. Ina a game kimawl nop man peuh a, tuni eng sa nei keng cih ahi zong. Tuni kei sum tua dan kisam ing cih ahi zong mate, naupangte zuau khem khawng hong kipan hiam cih mate. In tua khit ciang ina bang hang hiam cih leh, game pen gualnopna ciangciang a a kimawlte ina sum pammaih sa uh. Ahi hang ina hih a suai taktakte ina sum zong pammaih sa lo. Ina ni khat a sum tua zah a gaih uh hang ina, a zat uh hang ina phamawh sa lo. Ina game kimawl kha peuh leh maw. Ina tua sum zatna zong ong khang semsem ding. Tua zong ki-enkak thei. In tua khit ciang ina hih mundangte a mate, hih a game kimawlna sung bekbek a a lungsim om den ina mundangte, na dangte lunglut nawn lo cih khawng maw, lawmte khawng tawh kikholh ding cih khawng, inn na huh ding cih khawng zong lunglut nawn lo. In tua khit ciang a game tawh a kimawl laitak lungnuam mahmah, cidam mahmah, lungsim pumpi cidam kei ina. Tua ahi not loh ciang a amah ahi lo pi bang maw. Tua dan khawng ong om tektek ciang ina, in i ta, i nau pen game suai ta hi kici thei maw. Ina bang hang hiam cih leh, nidang a zong i gen ngei zelzel khat mah bang ina hih game pen muyisiwa mate, kham theih guih theih a dangte beng khawng i suai tawh mah a kibang maw, i khuak sunga i a mai nasep zia pen a kibang in a pian zia zong kibang pah lele maw. In tua khit ciang ina tua teng pen hih lungsim lam tawh kisai maw, amau i psychological evidence symptom hi ina. Tua khit ciang ina a pumpi lamsang va zong mate, hih game a kimawl pen tam lua ta cih pen koici kitheih thei hiam cih leh a pumpi khawng ong na thei maw. Ina tun hih computer tawh a kimawlte bang hi leh a khut khawng maw, hih a mouse letletna uh a khut khawng na thei. Ahih kei a leh a lutang khawng na na cih te pawl maw, tua khit ciangin ah hih a nung mate tu cip in ah game kimawlmawl lai ciang a, a nungzang khawng na cih te pawl, tua khit ciangin ah ihmut man nawn lo cih khawng maw, ihmut man nawn lo in ah tuzan na ihmut thei a, bang hang a na lutang na na cih khawng ciang a zong zuau khem mai thei maw, ihmut thei mah ing cih khawng e. In ah tua dan khawng tua khit ciang a mit khawng ong san kei in ah a mittui kang maw, eye dry ci in ah tuate khawng ong om a leh, hih i nau pen game suai mahmah ta hi cih kitel thei maw. In ah tua hi ciangin ah tua hi leh hih i nau khat i ta khat in ah tua dan in ah game ong suai in ah amah i a sep ngei ding maw, a sep dingte hoih taka sem zo lo in ah om tak ciangin ah bangzah dong in ah na sia thei hiam cih leh depression maw, depression i cih, lungkiat natna. Mate, hih depression zong pen amah zong natna nam khat ahi ve maw, cancer bang, cancer dan i dam ding a haksa mahmah natna khat mah tua kibang ahi ve maw, hih depression hang a amau le amau a kithat cih zah dong in ah om thei e maw. In ah tua hi ciangin ah i tel baih kei a leh khat peuhpeuh i hih mengmeng kei a leh hih i nau i ta pen depression natna ngah thei in ah, tua dan a amah le amah kithat cih zah dong maw. In ah bang hang in ah depression ngah hiam cih leh hang pen, hih a game kimawlna a lungsim le a hun khempeuh tam pia luai ciang a mun dang a a piak ding hunte pen pe lem gai ai ciang a tua teng ah guallel taktak in ah, a guallelna in ah lungsim tha nemsak taktak in ah tua teng tawh depression dong tung maw. In ah tua hi leh i ta i nau khat in ah hih game addiction maw, zongsatna khat ong neih ciangin ah, nu le pa innkuanpihte in ah koici in ah panpih ding, in ah koici huh theih ding mate. Tua zong lunglut huai mahmah in ah, a masa penpen in ah ka gen nop pen hih i nau pen bang hang in ah game kimawl hiam cih i tel masak ding kisam maw, bang hang a game kimawl. In ah hih tute tana mate thukante in ah naupang tampi tak, game a kimawl naupang tampi tak kiangah dong in ah a kan uh tak ciangin ah hih naupangte bang hang in ah game kimawl hiam cih mate, a hang tuamtuam ong pai, a kibatna uh mate, mi kim in ah a gen tek uh a hang tuamtuam om in ah tuate sungah bang om hiam cih leh a masa penpen ah, kei pen lawm le gual nei lo. Kuaman kei ong kikholhpih nuam lo cih khawngte, cihte khawng pai e maw. In ah a pualam ah lawm le gual nei lo, a kikholhpih ding om lo, a kimawlpih ding om lo ai ciang a game kimawl zong hi thei maw. In tua khit ciang a a nihna ah, kei pen tencha khawng zong siam lo, lai hai lua ka hih ciang a, kei le kei bangci ding hia, a chi va dan a maw, kei le kei ka kipah nading a, kei le kei mi lian mahmah, mi siam mahmah khat nading a, mi siam mahmah dan khat a mate, ka lungsim ah a om theih nading a game kimawl hi ing a ci khawng zong om maw. In ah tua khit ciang a, pawlkhat i khut le khe a cing a a kinei lo maw. Mi dan a a tai zo lo, a kimawl zo lo pawlkhat in ah, kei hih game ka kimawl tak ciangin ah kei pen game sungah galhang mahmah mate, galkap khat zong ka ut leh suak ziau thei. Ai ciang a a pualam a ka ngah loh khempeuh pen ken game sungah ngah hi ci khawng maw. In tua khit ciang kei pen a pualam a ka nu le ka pa ka innkuan tawh nuamtak a om kha lo ka hih ciang a kei pen game kimawl hi ing ci maw. In ah tua hi ciangin ah a thupi penpen nu le pate in ah i theih ding ah bang hiam cih leh, bang kimukhia hiam cih leh, naupangte game tam kimawl lua cih pen nu le pate in ah hih screen time mate, nu le pate i screen time tam lua na hi hi. In ah hih nu le pate in ah screen time bangzah ngah, bangzah zang cih pen naupangte i zat tawh direct a thu ciah mate, directly proportional ci in ah. Nu le pate screen time a tam a leh naupangte screen time zong tam ding hi ziau. In ah en screen time zang, ei a screen time tam mahmah in naupangte khep ding pen lamet huai lo maw. In ah tua pen, tuate nih zong kizopna khauh mahmah hi cih khat mate, tua zong nu le pate in ah i theih ding kisam. In ah tua hi ciangin ah tua a hang i tel tak ciangin ah tua a hang mate, i naupang in ah bang hang in ah game kimawl hiam, gentehna nopsak kei, just for fun mate, nop ka sak nading a kimawl hi ing cih ciangciang khawng ahi a leh zong, amah i nopsak nading mate, a dang bang om thei ding maw. Tua khit ciangin ah kei pen achiever dan a Kei le kei kimu nuam mate, galhangpi, ahih kei le a pil mahmah, a siam mahmah dan a ka kimuh theih nading game kimawl hing a ci a le zong tua dan pen let tu ia mate, aman koi bang a zang thei ding. Kei pen ka lawm ding om lo ahih ciang a, a ci khat ahi a le zong, hi, a pualam a mate kikholhpih ding, kilawmtatpih ding khawng en koi ci a, gelsak theih ding mate. Tua dan khawng amah i a piankhiatna a zung mate, a bulpi pen kankhia in a tua tungtawn in a i panpih ding kisam maw. In a tua khit ciangin a, hih game naupang pen game a suai khit ciangin a koi ci panpih ding hiam cih hih mipilte i ong recommend khat maw. Tua pen bang hiam cih leh game a kimawl not loh nadingin a game kimawlpih in ci. Tua pen bang hiam cih leh game kimawl loh nading a game kimawlpih in a cih tak ciangin a, a video game mah kimawlpih kei ding cihna hi lo in a. Tu hun ciangin a hih nu le pate i zat theih application khawng zong om ta e maw. Om in a, mah, hih game pen naupangte bang hang, naupangte bek hi tuan kei, uliante zong uk sem hang mate. Hih naupangte bang hang zang hiam cih leh hih a game a bawl mate, a software a bawlte mahmah in zong i engagement element ci a maw. Nop a sak theihtheih nading vua, amau tampi tak na sem uh e maw. In a hih game engagement pen mundang tuamtuam ah zong kizang e tun, City Mart ah bang van lei hi lehang, bangzah man na lei a le point bangzah ngah ding cihte pawl zong maw. Tuate zong game theory mah e. Tua hi ciangah en City Mart ah lei nuam semsem cih. Tua dan theory a kipan game ah a kizang ahih ciangah game pen zang siam taktak lehang pen ama engagement, ama i engagement mate, ama i a hoihna zang siam taktak lehang, phattuamna tampi om maw. In a tua naupang khat pen game suai lua ta ahih ciangah hih video game ahi lo, video game i khawlsak nop a leh game a dang kimawlpih ding ci. In a gentehna in a, tuni nang na kimawl pen maw, nai 2 sung bek kimawl ding. A zenzen in a tuni pen nai 2 sung bek kimawl na sep na hih zawh a leh maw, nai 2 sung, nai 2 khit teh na khawl zawh taktak a leh na point pen tua zah hi ding in a. Point tua zah na ngah ciangin a bang sem ding in a cih khawng e mate. Tua dan game khawng a tuamtuam maw. In a ei game pen ei design, ei ut dandan, i tate i tel dandan a zong kihih thei. In a tua dan ngiat a a kibawl application khawng zong om e maw. In a tuate khawng zong zang thei, zat thei hi ci. Game kimawl loh nadingin a game kimawlpih maw. In a tua dan khawng ahi zongin a tua khit ciangin a i tate pen suk lua ta, mate, nasia lua ta, kiho zong kihopih thei nawn lo cih khawng level hong tung a leh hih professional te huhna mate, i lak ding zong tua zong thupi mahmah hi. Pawlkhat ten hih lungsim natna pen, a siam siavuan siamah khat tawh kimuh ding pen ei mi sung bang diak ah hamsa kisa ngaungau e maw. A taktak ah hih i lungsim cih zong pen pumpi dan mah a na thei e maw. Natna khat mah hi na tua pen en hih natna a tel a siam mate, a cian hoih hong pia thei dingte tungah i kiho ding thupi e maw. In a a zenzen in a, hih depression level ah a paipai ta khat bang i neih a leh, nau khat, pa khat bang i neih a leh, hih professional te i panpihna mate, hih lungsim tawh kisai siavuan siamahte tawh kimuh ding. Tua pen thupi mahmah ding hi. In a, tawmkhat, a khupin ci lehang, game pen, game i cih pen a sia khin zong hi lo mate, a hoih khin zong hi lo. In a, ei engagement level gualnopna ciangah i kimawl ding mate. In a, tua khit ciangin a, i gualnopna ciang hi nawn lo in a, zongsang ta cih pen koi ci tel theih ding mate. I lungsim tawh ahi zong, i pumpi tawh ahi zongin a, a kilatkhiatna om mai maw. Tuate tungtawn a, i tate, i naute, i sit den ding kisam maw. In a, a zenzen in a, hih addiction level ah, zongsatna level ah, a paipai ta i om a leh, koi ci panpih ding, a zung, mate, thupianna, a piatana, i a problem, i a bulpi pen kan ding in a, mate, hoih takin a, i panpih siam ding pen thupi ding hi ci. Hi kei a, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Doctor Nem. Kicing mahmah. In he, tua nong gen thu teng lak pan a, i a kician zaw deuh a, mate, mipite, i tulaitak a live a ente kuamah ciat in a, i theih nop om a leh comment a kidong thei hi ci, hong theisak kik nuam ing ei. Comment a kidong thei, tua lo chat box ah zong kipai thei hi, i Pastor tanuten i na khat a kician zaw deuh in, mate, a lim tawh ahi ta zongin, lai tawh ahi ta zongin, a kician zaw deuh in a sharing bawl thei lai ding hi cih hong hawmsawn nuam lai ing. Tu in a Siamah Lunpi. Ken dot nop nei pak. Ko le ko ong kidong pak nop nei. Ka thei nop nei bel. Game hoih le hoih lo cih khat pen om ahih ciang a, bang dante hoih a, tun nong dawng thei pah kei zong e maw. Ong recommend thei le cin mate. I naupangte a ding bang game te hoih. Bang dan game te pen kidop huai hi cih dan khat maw. Tua dan khat ong gen thei in a, ong khak thei ahi zong maw, tun nong gen thei pah kei zong e. Tua dan khat hi le nu le pate a ding a, naupangten, a tate, i taten bang game kimawl hiam cih maw. Tua ciang bang game kimawl a, a lauhuai game khong peuh a na kimawl mawl a, en a thei lo khong zong na hi thei maw. Tua khat pen e, tun nong dawng pah kei zong, recommendation nong piak theihna, video game a kum tawh kituak a, cih dan hi lo le, mate, bang hi thei le maw. Tua dan khat hi le. Mah game pen nam nih om mai maw. Aggressive game kici khat. Le tua le i social game a kici khat om mai maw. Ina game bel tampi tak om ina tua, khenpi in khen le hang maw. Aggressive le social ci nam nih om mai maw. Ina aggressive cih ciang ina, kithat, kikap cih khong e maw. Ina gentehna pawlkhat khat bang e, naupangte game kimawl mawl ina tua ciang a, a zawh loh khat ahi kei a le, amah bang game sungah a si bang hi le, a pualam ah hong awng gawp ina bang cia phuisam ziahziah cih khong a om thei e maw. Ina tua hi dan aggressive game te a kimawl tampi a kimawl naupangte pen a pualam ah zong maw. Amau i lungsim khat pen tua dan i aggressive mate, lungham, ina mi khong zong bangci ding ia ti khan zo lo maw. Ina tua dan khong om thei taktak mah maw. Ina social game i cih leuleu ciang ina, gentehna na Snow White ina a lawmte pen panpih huh cih khong mate. Tua bel naupang neu mahmah te kimawl te pawl maw. Ina tua dan social game le aggressive game ci a bel khenpi nih a kikhen thei ina maw. Ina hi website khong ah zong le hang ina, social game i cih bang teng khong om hiam ci ina, Google pan maw, nu le pa te na. Tua dan a zong ina, tua amau i bang ci le review a tam penpen, social game lak ah a hoih penpen a kici teng bang en bang ciamteh thei le hang maw. Tua khit ciang ina aggressive game mate, naupangte a lunghamsak, kidona, kilaina, kithahna bekbek mate. Tua dan bekbek a tam game pen bang teng hiam ci ina zong ina mate bang teng ong kia hiam. Tua khit ciang ina i en horror movie cih khong mate, movie a lauhuai theithei i et mah bang ina naupangte game ah zong tua dan khong na om, horror game cih dan maw. Ina tua dante khong na a kimawl loh ding uh. Ina nu le pate na tun mi kim ina, hi internet ahi zong ina, digital van ahi zong ina, zat loh phamawh hun hong tung ta maw. Ina tua i ciang ina Google sak, Google ahi zong, Google pan ina i theih nop khat pen mate, i zon theihna, i kan theihna ding zong hanciam huai sa le ling tu hun ciang mate, ei tawh a kisai lo cih a om theih nawn lo maw. Om theih nawn lo i ciang ina, hi Google mah pan ina zong ina, social game a ci te, what are social game na ci ziau phial zong mate. Tua tak a ong tampi tak kimu thei a maw, tua ciang a social game i cih bang teng khong hiam. Tua khit ciang ina hi aggressive game mate, shooting game. Shooting game khempeuh zong bel a sia cih theih sam kei na maw. Ahi hang ina naupangte i kum tawh kituak lo a, bangci a lunghamsak lua cih khong zong om e maw. Ina tua dan khen theih ding kisam. Nu le pa ten cih ciang a Google pan zong a zong thei khin zong om lo thei maw, a zong khin thei zong ki om lo, ki om thei maw. Tua ciang a hi, i theih nop leh maw, siamah nu ahi zong mate khat peuhpeuh a theite dot lai. En i siam kei leh tun Google i zat siam kei leh zong maw, nu le pa in a kei bel hi dan khong siam kei cin, tate khong maw, bang a le, ya we maw. Tua et nawn lo pen zong i deih kei zong tate pen 18 nuaisiah pen ei lam i lah ding pen mate, ei mawhpuak ngiat ahi ciang a maw, tua khat pen i kin ding kisam sa hi. Tua ciang i theih loh pen poi lo, i theih loh pen ahi thei mah hi maw. A theisa, a siamsa kisuak lo ahi te mate. In a theite kiangah dot ding a kisap le, dot ding a kisap le, zum kul lo. In dong ngiat leng tua pen nu le pate kideihsak hang ei mate. Ngiat ei. Tun siamah Lunpi in a, aman hih screen time tawh kisai bangteng hoihna le hoihna om, hoih lohna om cih pen amah sangsiapi ahihna tungtawnin mate naupangte tungah a muhna, amau sangsia sang mu cu a nisima naupangte tawh kisukha, kimukha ahih mah bangin ah nute pate tungah bangzah ta tangtunna om, tate tungah bangdan le khanate symptomte lak thei cihte khawng hawm sawn lai ding hi cin theisak masa nuam ing. Tua khit ciangin ah hih program hong pian theih nadingin ah mate program sponsor pen Little Etoile Organic Myanmar, dena kong cihsa mah bangin ah naupang an Australian organic food hi-in, tanu pen Pastel Talk, HD team te i vaihawmna tawh piangkhia Pastel Talk hi. Hih program te mailamah mate a zak nophuai i naupang pattahna thu bek ahi lo, thu tuamtuam, theihhuai thu tuamtuam tampi discussion a kibawl den ahih mah bangin ah Facebook hi ta leh, YouTube hi ta leh, tua khit teh Viber group om zong om ahih manin ah tuate ah like, share, subscribe na hihsak nading un ah hih tak panin ah hong phawksak nuam lai ing. Tun Siamah Lunpi in ah bangteng nong hawm sawn thei lai tam aw Siamah? Dena Siamah teng gen teng ka zak cianga pen sang naupangte bang ka mitkhan mu zongzong kei. Maw, hi dana screen time a tam lua naupangte deuhdeuh cih khawng. Tua khit tak cianga i aw, i kei zong hih hun ma themkhat i study ka bawl cianga pen phawk thak semsem in e. La, a lau, a hoihna a tam mah banga ko bang sang ka hih ciang ua pen a hoihna tampi sang a ding maw, tua siamate a ding, ahi zong e, naupangte a ding a hoihna tampi om. Tua mah banga pen a hoih lohna zong tampi tak om. A hoih lohnate ka muh tak cianga pen bang phawk ka hiam cih, nu le pate theisak nuam sing cih bek maw tua e. Nu le pate in thei kim lo uh. Amau phone len thei le pen ha ka ta, a tei dan. A tei dan hi mawk e, mate. Khen angtang mahmah. Angtang mahmah. Tua dan a mai ca, aw, nu le pate in theisak huai, theisak nuam sing cih pen ka lungsim ah ka study kawmkawm ang phul zongzong kei in ah, i tuni a ong ngen kha nu le pate ahi zong mate, naupang a nei limlimte a dingin pen phatuam ding hi cih lamen mahmah ing. Tua hi na, i a masa penpen, i a hoihna ci mai ni mate, a ko sang tawh zui cianga sang a dinga hoihna tawm khat bang gen leng pen. Ko pen i nai 9 a sang kipan nai 8 le langa i huangpi kong hong maw tua. Kong ka hon tak ciang ua tua a sunga pen a dangte ong tun ding ngak kawma pen TV hong. I ba lian e. Tua pen ko a dia hong, a hoih mahmah i ba. A yang i naupangte a ding bang phattuamna a hoih ding. Maw tua a hoih ding. I khuite ahi zong a hoih dingte cihte en in ah tua pen siamah khat in ngak ong tung masa sa a mai a tu i ba lian. Tua hin i tua pen khat ah ko a dinga pen lungsim kigawmna hi pah. Hoih maw. Tua cianga i a hoihna tampi lam a zong lesson khawng bang, curriculum te khawng bang kizong thei ziau ci mai ve maw tua. Khat veivei ciang art and craft bawl ding ciang idea om lo, neih mang meng in ah maw tua, tua pana i bawl in ah naupangte hi ci khawng ahi zong e. Tua ciang la khawng zong ei i sakpih kaka leng zong naupangte in tua zah tha ngah lo in mate. A tua a khui sung pana sa khawng le. Amau lam dan tawh lam ziau leng pen, amau pen nuamsa lua uh ci khawng mate. Tua in ah phattuamna tampi tuate zong kimu, tua khit tak cianga, hihte in pen amau lungsim lun mu zo luai cianga maw. I influence zo mahmah i ciah tua pen mau ngah pah ziau uh ci khawng mate. A sunga naupangte i Kawlgam nuntakna tawh i hih cianga pen Mangkang note khawng a lam khawng mu leu zong amau zong tha ngah cih khawng ahi zong mate. Tua dana i ki-etteh thei. Tua in tua cianga a dang ah pen i a hoih mate, good habit te khawng mate. I tuate khawng i hilh tak cianga i kam tawh i hilhhilh zong hilh ding. Tua tua pen i online pan ahi zong, i phone pan ahi zong, hih TV pan lak ziau leng pen amau aw cih thei ziau. Thei ziau. Tua hi na, tua pen zong tampi tak hoih. Tua khit tak cianga, tua hih sinnopna lungsim mate, lawpna lungsim zong nei uh cih mate. Tua cianga a dang khawng geh dena pauna zong siama nuna genna game khawng, game ah zong i pauna khangsak a cih mah banga hih, i pauna zong khangsak veve. Mangpau cih khawng ahi zong mah tawh. Phonics dan. Tua ciangah ei hi phonics bang ei i hilh sangah pen ahi original a hong zaw leng zang lo zaw. Na man zaw, ai siam zaw. Tua i ciangah, okay, ei phonics hun ta ci leng pen tua ngai ziau ci dan khawng e. Tua pen naupangte pen amau a kum uh tawm mahmah lai ciangah amau pen pil zo baih zaw hi lai maw. Tua hin tuate khawng a hoih mahmah. Tua ciangah khat le khat dena i siamah Nu Sung cih dana kizopna mah tawh. I gamdang a omte hi le, hi taka omte hi le kizopna khawng baihsak. I kimuh ngei lo, kei bang siamah Nu Sungte khawng bang ka muh ngei lo, phone pan video pan hei zong ai mah tawh. Mu mun kai ciangah kizin mi mahmah. Tua dan khawng a i zong ai mah tawh. Tua dan a i tua dan mun i et tak ciangah pen kizopna hoih mahmah ci mah tawh. A hoihna gen leng tampi om toto, tua teng gen phot mai ni mah tawh. Tua ina tuna i a hoih lohna ci ding hiam? Kidop huai. Kidop huai. Kidop huai zaw mai. Zang nop zaw mai. A nungzui thute. A nungzui thute. Tua pen baih dek suai lo hi ci. Nu le pate i kidop theih mahmah ding pen bang hiam cih leh, ei tua dan a i en et tak ciang ua a khuak uh. Mah tawh a khuak uh pen i bang a le se semsem hi mawk ahih ciangah, mah hi screen time tam lua ahih ciangah a ihmut ding nangawn uh mangngilh cin. Na mangngilh hat lua ahih ciangah a ihmut ding nangawn uh pen a mangngilh. Amau ahi, tua a yawng ci tawh zong hi ven cin mah tawh. A ihmut ding khawng uh phawk nawn lo. 11 ihmu zo lo, 12 ihmu thei lo. Tua dan a ihmut uh a cim loh tak ciangah pen i tua kong gen dingte pen a diakdiak a ko sang naupang ah te mah tawh. Tua ka muh naupangte thu ngiat hi zaw ina. A ihmut uh a cim loh tak ciangah pen nambat khat sang kah ding thadah. Sang kah ding uh le amau zingsang nai 8 le lang bangah ong tung kul uh hi mawk maw. Tua ahih ciangah nu le pate photphot a om. Photphot a om tak ciangah pen nu le pate zong a heh suak, naute zong a heh suak, inn pan bang breakfast ne man lo in lampi khawngah ne kawmkawm ang pai kei uh ci dan mah te. Tua ciangah maitai vet lo lai uh. Tua khit tak ciangah a thanem mahmah uh bang hi lai hiam cih leh eye contact mah tawh. Eye contact mi zong thusim lo. Ei, good morning ci kei, ei va nui kei, va maitai kei, siamahte bang i naupangte na no siamte good morning ci a en lo am lo di, a mai uh en ding ci mah tawh. Tua dan khawng kici a yang amau ngen se lo ci khawng mah tawh. Pawlkhatte bang a suk mahmahte bang kap kei lai ci dan khawng mah tawh. A kap ciangah pen siamahte a ding themkhat bang kisuan huai kei a maw. Ai ka ta in bang hang nuamsa lo ai tam. Hi siamahte in it khol lo ai tam, ai kei le sat lo ai tam ci mah tawh. Tua dan khawng a ngaihsun tam ci. Ei bang kisuan nop a om kei ci dan. A nu le pate la kisuang, siamahte la kisuang ci dan a om maw. Tua hi na, tua dan deuhdeuh naupangte pen a lungduai vet lo lai uh. Lungtom uh. Na khat hi leh heh baih mahmah, a lawmte in themkhat phukal le zong heh hih kik tantan cih khawng ahi zong mah tawh. Tua khit tak ciangah i a dangte khawng bang ko i khutsil ding cih khawng ahi ciangah tansi sak ci maw. I tansi sak khawng ciangah pen tansi ding hi le zong ngak zo lo. A mai khawngah pai nuam ziau cih dan khawng maw. Amau pen a phone uh a et ciangah pen hi ziauziau ahi ciang a pualam ah tua dan ding mah ut maw. Tua dan ding mah ut cih dan khawng maw tawh. Tua dan, tua khit tak ciangah pen bang ahi a, a lawm le gualte tawh kizopna zong maw, thanem mahmah uh. A lawmte khawng pen i bang a le palik khawng hi, palik khawng kineih cih khawng ahi zong a, bawlung khawng nang khatin bang a le lawn khatin man cih khawng. A tua bang ciangah amau tuate khawng seihuansa vet lo. Seihuansa vet lo ina, bang a le, ahi taka seihuansa maw cih lam tuan lo. Seihuansa lo ahi ciang tu kinken maw cih leng la, a tu hi tuan lo. Om kinken thei lo. Om kinken khat en ina awlmawh lo, thusim lo. Tua ciangah a dang khat pai, thusim lo, awlmawh lo cih dan a mate. Tua dan khawngah om cih pen tua lunglut nei lo. Lai hi le hang zong pen i bang a thei baih napi uh mangngilh. Dong kik leng thei nawn lo cih dan khawng mah tawh. Tua dan khawng a om ina i a diakdiak a i game kimawl naupangte bang hi le pen i lungkim thei lo. Lungkim thei lo, tua khit tak ciangah amau i lai khawng i dot tak ciangah zong lungkim thei lo ci. hi-fi nangawn i piak ciang amau i piak masak kei leh ut lo, heh tap ci dan khawng e maw, tua dan khawng a om tampi naupangte tung pan a kimu thei maw. Tua khit tak ciang a, bang om lai hiam cih leh, a khut uh hat lo. Maw, a khut uh hat lo in a, lai a gelh ciang khedan khawng bang a let tak ciang a pen zaw kei uh. Tua pen tham lo a lai gelh kisuak kei zo lo maw. Tua pen i siamah ten bang a khut uh letsak kei hi ci kei, i sang a hong pai sunsun ciang a hih Play-Doh khawng tawh e, a khut uh pen exercise bawlsak kei. Tua ciang block khawng pen thoh zel, theh zel cih dan a maw tua. Bawlsak a hiang sang hong pai uh tawm khat vei sung a lan a hoih tuan lo ding, inn a a om uh tamzaw hi mawk ahih ciang a, tua pen nu le pate i theihhuai mahmah, vaivuang mahmah khat ahi lam maw tua. Nu le pate thei in leh pen a hoih pen hi cih maw tua. Tua khit tak ciang a pen, bang, den a ci, a thupi khat a bang hiam cih leh ngaihsut tawmna thanem mahmah. Creative thinking nei ngiat lo. Hih dan a, den a cih dan a Play-Doh khawng bang a vek ua pia dingin mah. I ganhing bawl ding bang, no na deih dan a ganhing bawl vo ci ding a bawlpih leng ve. Amau pen idea nei vet lo. A bawl ding uh thei lo. Cih dan khawng. Lai daldal khat tek pia dingin a, na deih penpen uh suai vo. I bang na ut peuhpeuh uh suai, tua suai, tua suai ci vet lo. Hai ang tua dan naupangten beh a lung bang suai ding cih idea nei vet lo. A suai ding uh thei lo. Cih dan a om maw, tua dante tampi pen muh ciang a pen, hehpih huai uh ci mai leng tawh. Hehpih huai in a nu le pate in a, a nung pan a koi ci hih leh tuate hoih ding hiam cih ka muh tak ciang a pen nu le pate vaipuak zong tam mahmah hi ci maw. Ei khat veivei ciang a siamahte, tua sang a ka, tua sang minthang, tua siamahte hoih ci a, nu le pate kibuai ke. Sang minthang khawng bang kah nading a bang, sa choh khawng va choh in a, tua gei khawng a in a, tua in a, a taktak a pen tuate pen inn pan a hi zaw maw tua. Inn pan a hi zaw ci. Tua ciang a nu le pate in a pen, laibu mah tawh zong a pattah zawk ding zong kisam. Den a cih mah bang hih, phone te, tablet te a et loh nading a, amau mahmah zong a mai a et loh nading. Tua in a, haksa veve. Kei zong nu khat ka hihna tawh maw tua. Haksa veve. A hiang bei hanciam ding. I tate i it le maw tua. A suai luat ding. I deih, a suai luat ma maw tua. I dal nop a leh. Ei zong i hanciam ding. Ei en en in a, hei, nang kimawl kei ve, va cih thei ding hi lo maw tua. Tua dan hi mawk in a, amau a kimawl loh ding deih leh ei zong kimawl lo ding hi pah maw. Ei zong hanciam ding. Amau muhna, ei phone pai, ei phone va kai pak ning maw cih khawng ahi zong tua hi leh. A nambat ti zah naupangte pen liza ding, respect ngiat ding mate. Aw, ka nu in hih a hih ding pen kei kiang phone ngen zen cih mate. Amah lungsim ah om ciang a pen, aw, ka nu in a, ei bang a, ka pa in a, ei zong a thu om hang a hih phone a zang hi ei cih mate. Tua dan a a ngaihsut theih nading mate. Tua khit tak ciang a, inn sung nasepte khawng, home activity maw, sem khawm ding. He, mawlpih ding, tua ciang a kipawlkhopna teamwork maw tua. Tua ciang a, bang a le an nu in bang an huan ding in a, ha, an teh na malo cih khawng ahi zong maw. He, lo thang kang khawng sak ding. Temta a hiam cihte khawng bang, amau a neu lai le maw, bel lawngsak lo ding in a. Aktui khawng kheh cih dan. Aktui na mui o cih dan maw, maw tua hi le lawp peuhmah. Tua hi kei le pen amau game kimawl nuam deuh a heh uh khawng uh suak suak e. Heh suak suak kimawl nuam a, a hiang nu le pa ten sikan nei ding, neisak pah ding na, hih pen kimawl lo ding. A cih le long ah kimawlsak lo ding. Na thuman le game hong kimawlsak ding kai cih khawng tawh mate cih loh zawk ding. He, cih vet lo ding. A naupang bang i pawlkhatte phone en nuam luai ciah kap kei, kap kei, a kap hang kapsak lel mai ding. Kap den zo lo ding. Kap den zo lo ding, eh. Kap den zo lo ding hi na. Tua in khat vei nu le pa, pi le pute suk zo lai. Pi le pute hehpih. Tua I bang a le. Pe lel ve, pe suk lel ve, tua bang a hehpih huai lo maw. A kah kah sa. Tua dan e. Tua hi na, tua i cih ciang nu le pate bek hi nawn lo in a. Inn sunga om naupang nei khempeuhte tungah vaipuak hi ngiat ta. Pawlkhatte hi na, i hen na, i bang a le, u u daw daw te deuh deuh in ci mai na maw la. Tuate in a, hen nang tanu kimawl nop, nang tapa kimawl nop, nang en ve, nang gen ve, kei ka u le kei ka kimawl, kei amau kimawl nop hang a kei bang hang khawl ding ci dan a mate. Tua dan khong hi lo, innkuan sungah thu kituak ngiat. Direct pian in ho lo. Siama ta ke. Ko bel lem lua. Tua in a, a bek a, i kilungsim tuah khat. He, nu le, tua hi na, aman naupang hang hiam cih leh naupang ten pen hi a golte sep dan dan ong en hi mawk ahih ciang maw. A golte hih dan dan ong en hi ahih ciang amau pen, bang a le, amah, tua le amau, no bang hang kimawl mawl ong hi kei mawk ding. No bang hang phone en en, ko bang hang en thei lo ding. Ci hong mah ta. Not fair. Not fair. Tua dan a, am thei loh nading a, a golte mahmah in zong mah ta. I sikan neih taka, lim taka, inn sungah mate i pattah theih nading cih. Tua pen i kisam mahmah maw. Tua ciangah i nu, a golte pen, sorry. Tha ngah taka a gen lua. Dang bang keu. Dang bang. Tua ciangah, i tate pen, bai a thu kikuppih ding, mah tawh. Thu kikuppih ding in a, tua i, a kimawl tangah i bang hih khawm ding cih dan khawng mah tawh. Nop kei sia, sorry. Tui, tui na nai. Tua khit ciangah hih naupangte bang a le, a mai-ah limlak siam ding a cih uh te mate ka phawk khat. I phone sunga i van kepte, mate i man kep, i video kepte a kipan, mate, pawlkhat khat te na, a phone uh la lock la koih se lo. A tate na, na zo na hong zalzal in a tua sunga a muh loh ding pi khawng ci khawng maw. Tua dan khawng zong naupangte pen, a muh khat uh pen a lungsim sung pua mate, sue ci pi na, tua khit cianga ciamteh ci pi na. Pawlkhat khat ama i kum tawh kituak a, pawlkhat in a sin nuam hi lai ai bang maw. Hi na tua khawng om in a nu le pate i mate, a zat zia zong tampi tak kisai ci. Tua siama nu hong gen ciangin a ka phawk khat. Tua ciang, tua in a diakdiak a nu le pate a zong innkuanpihte mah tawh inn sunga om te ka vaikhak nop, kong i vaikhak nop deuhdeuh mah tawh bang hiam cih leh, hih ei, a golte pen naupangte a dinga good example i hih ngiat ding mah tawh, a etteh huai pen i hih ngiat ding, etteh huai pen i hih ngiat ding, tua pen kisam mahmah ci maw. Tua khit tak ciangah, laibu ka simna bang ci hiam cih leh, hih nu le pate, laibu ka simna bang ci hiam cih leh, hih naupang khat i pattah ciangah pen mate, a khan hoih khan pha, a khan nading pen, nu le pate tungah pen, 70% kinga. Siamate tungah pen 30% bek kinga. Ei tun, sang hoih leh, siama hoih leh, ci, tua tawh kibuai maw? Kibuai. A taktak a, nu le pate in a nung pana mah i panbu zawh ding a thupi penpen maw. Inn sungah i bang a le, i pau, i chuchu tata hi leh, ei pau a koi kam khum a pau. Kam khum a pau innkuan pana khang hiam a tawh. Tua pana tua naupang ong khang khet le pen, amah zong kam khum a pau ding, ong nem ding, ong hi hiathiat lel ding maw. A hiang pen, a ngong tat, a aw tol cih dan innkuan pan ong khang le pen tua naupang pen zong tua dan mah ong aw tol pah ding, tua dan mah a ngom lian ding. Tua ciangah a thupi penpen ah ei mi sung deuhdeuh ah pen innkuan sung i ki-itna kilak thei khol lo. Taktak a in kilak siam, kilak siam lo. I kilak siam theih nading nuten zong pate a itna, paten zong nute a itna, tuate mu le pen naupangten pen a lungsim ah pen i khamuang, khamuang mahmah. Aw, hi takah itna om ei ci. Inn sungah khamuang tak ciang koikoi pai le pen hi naupang amah a khantawna pen khamuang hi pah sia. Tua ciangah tua pana khangkhia lo, inn sung khawngah a kitawngtawng, a kitawngtawng pana a khangkhia naupangte pen mah tawh a innsung nangawn ah khamuang lo, pangpa kisa. Tua ciang tua naupang pen a dang mun a pai ciang a pen zong khamuang zo lo, pangpa kisa, mi um zo lo, a lungsim ah negative ding bek he. A lehlam bekbek a ngaihsun. Tua dan, tuate pen tampi kimu thei, tua ciang a nu le pa tungah tampi i kinga hi, i mawhpuak hi cih mate, nu le pate mahmah le i a golte a dingin kisam hi cih. Tua teng gen khe nuam ing ei. Kei bangin mimal a thangah lua le thukim lua hi pah lian maw, siama i Lunpi gen pen. Screen time pen naupangte a ding i kantat, kantat cih ciang a hoih lam a i kantat hi mate, zang lo ding cih khamna hi lo in a, tua i kantat le ei mahmah kipan a, a hun, i nasep ding tawh kizui a mate, a hun tawh kizui a i zat siam ding kisam. Tua hi leh i taten pen ong zui thei, i tate i naute i sanggamten pen mate ong zuih na ding uh baihlam zaw ding. Ei a ding mahmah zong phattuamna om, tua banah amau a ding a zong pen example hoih kisuak thei pah ding mate. Tua pen thupi mahmah. In tun i kikupnate tawmkhat in i khupbawl ni na, tua i kikupsa thu tampi takte mate. Tuate tawh a kisai in a tel lo, ai kei le a kician zawk deuh a i theih nop a mah deuh hi a, comment ah zong kidong thei banah chat box pan zong kidong thei. Tua khit takte Viber group cihte pan zong pen follow up question kikhak thei hi cih ong theisak nuam ing. In tun, siama Biaksung nang i bang dan in a mate, screen time zatna tawh kisai, science symptom ci ding hi a mate, tua dante koi dan a thei baih thei ding, ai kei le limit ding hi le zong koi dan a limit ding cih dante nong hawm sawn lai dia. Siama Lunpi gen teng zong tampi kicing khin in a mate. Siama nu gen laitak bang ko, dena, ngaihsut dan mah ei maw. I simsimte pen, aw, a tua dan hi tak mah ei mate. A ban a mu maw. A ban a mu ai ciang a thupi sa mahmah ei. In, dena siama nu cih dan mah in a mate, naupang pen in nu le pate na hi, pulnatna i ong paipih, a hoihna ci ni mate. Pulnatna in pen a sa veive zong paipih hi tuan lo in, tun pen ong paipih hi hang a ei zong, bangci dei a, i lungsim khat a ngaihsutna, aw, thupi ei cih dan khat pen kingaihsun ta. In a, laisinna hi zong pilsinna pen sang bek ah om hi lo a mate. Inn sung ngiat pan kipan ding cih pen zong maw, a thak a thak in ong phawk thaksak in a. Tun, nidang lam, nidang bang hi leh, ci ni, nidang bang hi leh, mucu sang naupangte hi zong, sangkahte hi zong, nu le pan pen sum nei peuh leh pilna ngah ding kisa hi maw. In tun siama nu gen ciang bang kei zong, ka vei mahmah khat mate. Mucu a koih in a, amau pen mu tawmkhat a tate uh thu mang kei leh pen mucu sia siamahte khawng tungah lungkim loh sawm pahpah hi maw. Ei a ngaihsun taktak ding ci leh nai 24 sungah a tate uh nai 6 sung bek mucu a om ahi ve. Nai 10 le nai 8 sung pen inn ah a om hi maw, kai ciang a. Tua leh tua nai teng e leh. Kuan mate, i kigawm ngeingai ding a, nu le pa ngiat, i nu le pa i cih ciangin ah, amau i pianpih nu le pa zong hi lo thei maw. A kem ngiat mate. Ca dena siama nu cih dan mah innkuan sungah, Kawlpau kawmpak le nga pio ta lo lo, nga lo ta lo ma lo ne ci pen ong lem lo e maw. Tua i ciang a kithukim, a nu na aw ci, a pa na ngah lo cih dan khong bel lem lo e maw. Ina, one voice mate, kibat kim ciat ding thupi. Tua pen, siama nu genna tungtawng a ka thangahna khat maw. Ina tun, hoih lo cia gengen i cia i zuih theih ding khat mate, i zuih theih ding khat, i hanciam theih ding maw. Hih pen zuih theih hi. Khat pawlkhat ten bel cia maw. Hih pen lem kei, nang nu na hih loh mana ahi ci hi teh khong ci thei e maw. Tua pen screen time limit cih limlim pen haksa hi hong ci zong tampi tak om. Ahi hangin ah kei zong, ta mate, ka nei lua ina naupang thum maw. Ina ka sinsa hi. In piang hi maw, lem hi. In, WHO ten recommend ah bang hiam cih leh naupang kum 1 nuaisiah khempeuh pen etsak bet loh ding ci-in na ci uh hi. Tua khit ciang kum 2 pan kum 4 kikal pen ensak thei, ahi hangin ah maximum 1 hour mate. Nai 1. A tam pen nai 1. In a tam pen nai 1 i cih ciang nai 24 sung nai 1. Ena ni khat a ciang a nai 1 cih ciang kigawm a nai 1 mate. In, nai 1 a patna pan a tawpna dong nai khat ensak pikpek ding ciang amau thu mate. Tua pen a la, a kikhen thei maw. Minute 20, 20, 20, break piak thei maw. Tua pen thupi. Tua khit ciangin ah hih kum 5 pan a 13 pen nai 2 sung maw. Nai 2 sung. Nai 20 le nai 4 pan a nai 2 sung maw. Tua khat pen recommend mate, amau hih WHO ten research tampi a bawl khit uh ciang a tua recommendation tawh hong piak uh ahih manin ah zuih dingin ah hanciam ni. Zuihhuai hi. Zuihhuai hi. In hanciam ni mate. In ah naupang hih, naupang kum 5, khatna naupang kum 5 le nuaisiate pen a hih thei leh screen time zatsak lo ding maw. Bang hang hiam cih leh dan a siam a khuak khanna. Kum 5 le nuaisia pen 80% mate, 80%, 80% pen mihing khuak khan nading a, a thupi pen ahi ciangin ah zatsak lo ding thupi. Tua khit ciangin ah hih screen time in ah a piang thei mate siatnate dan a siam a nu gen kette zong i theih bek hi lo ding, hilh ding amau. Mate, genpih ngiat ding, tutpih dingin maw, participation hi zong naupangte i rights tawh kizawi ton maw, kibang maw. Tua hi ciang a, tutpih dingin ah, nang hih pen kong zatsak nop loh pen, kong it loh man hi lo hi. Mate, nang a ding a hoih lo man hi cia, mate. Amau tel theih ding kampau ahi zong dan a, a kisap le zong, hih short clip a kibawlte zong ensak mai ding maw. Tua pen thupi mahmah dingin tua hi leh amau zong aw kei a ding ahi ve cih khat na ding mate. Tua khat tua khit ciangin ah lup ma le an nek laitak bel etsak loh dingin ah hoih penpen maw. Dan a lum ihmu thei lo cih pen screen time a tam luat man a. Screen time tam lo. Tua khat hong sok hong zong hi thei maw. Tua hi ciangin ah tate zong an ne lo cin ah YouTube khawng zong mate. YouTube tawh. YouTube tawh an kipia cih khawng zong om thei, tua khawng zong ahi thei leh i pel ding thupi maw. In YouTube lo a zong an ne thei lua maw. In an thu zong genpih leng hi lel le maw. Kingah lua. Tua ciangin ah naupangte a et ding YouTube ahi zong cartoon ahi zong en en masa leng maw. Tua ciang a i et masak kei le zong hih pen gentehna Barney cih khawng mate hih naupang child friendly te pen thei siam leng maw. Tua ciang a tun pen a hun zui a mate, ama i hun tawh zui a, tablet khawng zong leisak huai om in, tablet khawng zong kileisak maw. Tua hi leh a sunga apps te zong mate, bang tun ken bang den ca siama nu kianga a dot sawm lua e maw, bang apps te zang ding mate, bangte amau a dinga hoih hiam hoih lo hiam cih mate, a et huai lo khawng a et lo khang nadinga en zong i supervision mate hoih taka i et cik kul maw. Tua pen ei a om a khansuah nu le pa i u le nau pi le pu khempeuh i ei i mawhpuak ngiat maw, i vaipuak ngiat hi. Tua ahih manin ah denai cih bel naupangte mai screen time zat mate kidop ding bel thupi maw. Tua khit ciangin ah innkuan hun mate, family time maw. A tam thei thei kikhawm in ah thu ngen khawm cih khawng maw. Tua ciang amau khawng thu ngen sak cih khawng. Tua ciang amau zong kikhopna involvement mate kihilsak ngiat ding maw. Ko bang nipi ni bang dena kong pai ma zong ko kikhawm e. In sumpi dong ngiat, amau dongsak, amau unau thuma take turn a maw. Sumpi dongsak, apsak, patna thu ngensak cih dan khawng maw. Tua amau ngiat involvement mate amau kihelsak ngiat in. Tua in ah amau pen lungnuamsak e maw. Tua ciang an khawng i bawl ciang zong bawlpih ngiat mate. Tutphah lasak, kuang lasak mate. Tua khat in ah bangci dia family time maw, dena siama nu cih dan mah lothang kang khehsak cih dan mah ciang a, an i nek ciang a tuni pen i lothang kang nek pen mate. Ama i kheh hi cih dan khawng an pen, an teh a mal pen ama mal hi cih dan khawng pen. Ei lam pan a ngaihsun le sili mahmah mate, bang khat mahmah tawh kibat ha amau pen thupi kisa lua mate. Tua dan pen pahtawi siam ding le mate. Tua hi leh screen time zong tawm deuhdeuh e maw. In tua ciang a hun zong a ciangtan pen en dictatorship dan a gen gawp lo ding e. Nang bang hun tuni zingsang lam nai bangzah, nitak lam nai bangzah nang neih pen. Ko bang tuni in a kici a nang neih pen nai 2, zingsang lam nai 1, nitak lam nai 1 maw, ahih kei leh bangci dan a en nuam cih dan mate. Agreement maw, lak kul maw. Tua bang a la leng pen lem mahmah maw. Ko zong tua ka sin ngiat in a tua. Tua na ciah le ka phawk kha khat classroom sung khawng a bang e. Timetable i zatna hang pen hun pen i bang e ciangtan a mate, i zat siam nading hong kihilhna i pai ven maw. Tua khong zong inn a zang leng he. Amau le amau ownership pe ding ina he. Tua pen ka tua ci hun ci ci na. Amau i ko pai free time a pen amau ut dandan bang a kimawlsak cih te pawl maw. Hi le amau i hun pen amau zang siam ding cih khat maw. Ei cih bekbek hi le sawl le amau zong mang nuam lo cih khat. Bedtime ahi zong mate. Tun bang ko nai 9 hi le lup cih dan maw. In nai 9 hi le amau zong thei e maw cih dan e. Lup hun hi ta. Lup hun cih dan maw. Na cih dan mah timetable bel thupi peuhmah. Amau tawh suai khawm ding e, amau tawh thu ngiat ding ina, bang ci dei a, lungkim taka agree. Thukimna la phot ding maw, sawl tantan lo ding cih dan. In nu le pa, pi le pu mate, kong thapiak nop ina, sawt lo ding mate, i tate i khansuah pen sawt het lo ding. Nidang ciang kum 10 val ahi, kum 20 khit ciang i gei ah hun i piapia nuam zong amau hong pia zo nawn lo ding. Tua ahih manin ah hong piak zawh hun laitakin ah maw, kum 10 a cin ma limlim mate, kum 10 le kum 8 nuai siah teng pen hun pia ngiat ni, khansuah ngiat ni. In hih screen i hong paipih mate, digital device i hong paipih hanciam, bang ci dei a, a hoihna khempeuh pen lakhawm leng mate, i tate tawh lakhawm ni. In a kidop huaite zong kidawm khawm ngeingai leng, ei zong khantohna mate, khantohna lamah kinauhcah lo ding mate. Kizakai lo ding maw, kizakai lo ding in ei zong, bang ci dei a, Pasian in hong piak maw, Pasian in hong piak, mawhpuak hong piak ahi mate, tavuan hong piak ahi. Hih naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin mate, teek dong lam pial nawn lo ding ci pen Lai Siangtho in zong hoih takin ah, na tate hong pian kei man khansuah ning ci lo mate. Naupang khat a neu lai-in lampi man na tawnsak in ci te, ei pen a thupi mahmah mun ah panmun la ahih manin maw, dinmun la ahih manin ah, tua dingin ah hanciam ciat ni ci, nu le pa, u le nau mimal kim khat ciat hong zawn nuam ing e. Tua le Doctor Nem, nang i bang dan in ah, bang dan games te den bel i a champion ci ding hiam mate, tawh kim cing in ah nong gensa hi in ah, tua lo zuih theih pah ding le zat theih pah ding nong vaikhak nop thu a om dia? YouTube khawng bang hi leh maw, YouTube hi leh Kids YouTube a cih om e maw. Kids YouTube a cih ciangin ah, amau YouTube ten zong hih 2019 khawng pan kipan naupang a le ulian a hong khen vilvel e maw. Khen in ah, tua khit ciang a, hih video khat peuhpeuh i ten ciangin ah, hih pen naupangte et theih ding hiam, ahih kei a leh pa lo maw, naupangte a ding a kibawl hiam cih khat pen telsak den e maw. In ah cih dan khawng om in ah, hih YouTube ah bang naupang channel nei vet le hang maw. Naupang channel koici kineih theih ding hiam cih leh, Gmail account khat na bawl ciangin ah, na kum pen kum 4 kum 5 kim bang hi leh maw. Gentehna in ah, Gmail i bawl ciang a en i suah kum, i suah kha khawng kihih kha e maw. In ah tua tak ciangin ah, gentehna in ah ka suah kum bang ken 2015 bang hi hi leng ka kum pen kum 5 bek hi pan ding in ah. Tua Gmail tawh, tua ka Gmail zang a mate, YouTube ka zat sim a naupangte, naupang channel bek a bek. Koi bang a ka hih zong a, hih uliante channel hong tun vet lo cih dan maw. Hih YouTube ten zong tua dan khat na bawl in ah, hih Kid channel cih khawng maw, Kid YouTube cih khawng zong zangsak zaw in ah mate. In tua khit ciangin ah, naupangten a tamzaw hih screen hong zat ciang un ah hih game le video mah a tam pen hi zaw maw. In ah, video a bel tua dan YouTube pen naupangte a ding cih te pawl mate. Tuate zang zaw in ah game ahih leh zong dan a i gen mah bangin ah, hih aggressive mate, bangci ding hiam, lunghamsak cih te pawl maw. Tuate khawng etsak in ah lunghamsak, hih khat le khat kizopna a hoihsak ding, a Manglai sinna khawng a hoihsak ding cih te khawng maw. In ah, tena i gen mah bangin ah, tua khit ciangin ah, a diakdiak in ah, naupangte pen nopsakna engagement level ciang bek ah a om theih nading a en, mate, tena siamahte teng i gen mah bangin ah, i amau i timetable a hun ciangtansak cih te pawl i kipattah siam ding dan bel tampi tak zong kigen khin in ah, tua dan in ah hoih takin ah pantah siam in ah mate, amau engagement level ciang ah hong khawl nading uh maw. Tua ciang ah hong zat siam nading uh tua pen i vekin ah, mawhpuak. Mawhpuak hi cih tua hi in cik. Tua hi leh maw, Siamah Biak Sung, mai i discussion tua dan a talk show i neih kik ciang a bang lamsang i gen i focus zaw deuh tam? Hih online sexual exploitation le maw, cyberbullying mate, Tua pen dena ka gensa dan mah a, i Philippines bang study neih man uh hin maw. Tun ei a bang kinei taktak le maw. Kinei taktak le nak om lo ding ngai ciang a. Tua sign and symptom bang dan hiam mate. Tua ciang nu le pa i khat veivei ciang goltai ciang a, en awlmawh nawn lo, a neute bek awlmawh thei maw. Tua ciang a, a neute tungah zong a tung thei lua maw. Tun Messenger Kids khawng om e maw. In tua dan social media zong a zang tampi tak naupang kum 5 khawng pan kipan thei. Tua hi ciang a, tuate bang ci dan in a, en vai zang vet keu cih thei um lo e. A zat uh pen bang dan a hoih takin a zang thei ding hiam cih khat mate. Tua tegel pen topic gol mahmah mate, topic gol mahmah khat le a thupi mahmah tu hun sung maw. Philippines a bang triple mate, a zah thum bang a khang ahi ciang a. Tua ei a zong pen, ei en bel a khan le khan lo zong kitel lo ci ni. Kikan lo ai ciang a, tua pen kigen lo in om lo cih hi lo ahi manin a mate. Tua pen tua tu laitak i khuahun tawh kituak mahmah ahi manin a tua kikum leng. Mate tua ai next talk series ciang maw, tua khat kikum leng. Lunglut huai tawh mah e. Tua hi a le tuni kikupnate i ciapteh theih ding le zuih theih pah ding thu tampi tak om in a, i tuni a discussion hong bawlpih a masa pen in a Dr. Nem, Siamah Biak Sung le Siamah Lungpite tungah lungdam. Tua banin a hih talk series hong pian theih nading mate, hih naupang pattahna tawh kisai talk series hong pian theih nading a sponsor pen Little Idol Organic Myanmar a kici Australia pan a ki-import baby food pan hi in a, hih technical lamsang le a dang vai tuamtuamte hong buaipih le hong panpih pen ISTI team te hi in a, a platform pen Pastel Talk hi ci a thakin theisak nuam ing. Mailamah theihhuai le lungluthuai thute tui field tuamtuam panin a discussion teng pai lai ding hi manin a Pastel Talk Facebook page, YouTube, tuate Viber group te ah zong like, share, comment zong kipia thei maw, tuate subscribe nong hisak nadingin a thakin nong theisak nuam ing. Na vekpi tungah lungdam, nipi pha hi in a, maikal ciangin a mate bang thu teng om lai hiam cih i nong na etsak lai uh ci tak panin a hong theisak nuam ing, lungdam mahmah.